mona ndengo ikialeikum mbiamono mpete mbakire mbiamono. Thank you so much for a successful meeting me mbiamono bono tigamba boli ne cheki mwacha kuwe go sinera mwacha mwacha kuwe cheki na kondora na ni moto tutam ya ngonda raba dwa tutamuma aya tete monga nchere nkuwa ne bintu bibere tukoro mukutano aba muraba bakinyino ene nabangira bari nabarobanye cyaye ngumba kirembia mono mtu atwala mkutano mbia mono president Chache egone pare rwetega mpaka karibu tagnaro karibu Bomet ine rami erwetega mpaka Bomet nere wetama umheshimiwa Zaire Chanda leta wetroso mheshimiwa Ruto ntagete kubatebega naboria nobwate litoro lyao ne litoro leli ndra iberera ndraswa ekere kali asore libera na liwanza koligieli wose naberewa diso serie eteme yende eteme yende eteme yende eteme emaye kubwate liyeme ekero ya twalire liyeme eire chingaki metenyerenga emoli ekoleki amabera amano gakoleki wanze gukamira abana talibo ejirani yawe nerega ebwate ragochonia ebirasi bibere toko gendo umusabenga ayababa ayetata gakikaranga no ene nusegirasi nkonyera abana mbakoraki bakwa marashmas esimono abantu bamintu omuntu bwatinya muko na chenseye no mheshimiwa Ruto na nchi mno mugavana ino a constitution lichi kolino ni yense yotenga a county a colleagues nation kaliana chimese chirero to shangiriaga rero nkorunde karibu shilingi milioni 30 cheji basariga milioni 30 nkoru reroga ngachibe seche na gachire esenge na boli Ruto ngaki I am Mr. President ngagachere daraja mbiri aganchirana agante pinkuru wale bilioni yamo gaki ngagachere stadium akaruwe bilioni yamo ngagachere nyambera 400 million ngagachere egeti kiendege 500 million nechi project chine chinyinge nkanyoranga nanche tigamba chebe seye nkeke nata chire pale ya baibie town iga abantu bamintonga inche korunta che pale pugaiga ebasa rinkoenana lero naikiri karibu bilioni yamo ebrakta nagolete 1.2 billion headquarters kwa gachagari 500 million industrial park 500 million chinyakitari chito nchiraikirana oboyuwa rengoro bwakeire abantu baminto abantu batetenga kyo simbo tachire
epa bia kamukire nembe mwanche na chembe yerume mule tayari na liyo turanyole kibese chinde menta abana bagende school nateba Nyaribari ruguru natebanga munsabirani kera mwansabiraniri ndole goiko mwako wote Nyasaye kawanja kibese kigotoka ndole abana bako enda day bones waseni nyari ko bakanire school fees gusiga iga kibesa na save na make sure abana baitu ba ECD nkonyu baramabera komo tinyo gatano gatatu na tebira abana ba grade 1 na grade 2 ngo bandi na barabwa mabera niko kazi ama siko kazi niko kazi ama siko kazi no on the site bono ga kiri na rote Nairobi tina manye ba babon sese tina ba manyete ebirongo tina ba manyete tina manyete no ama sago ga tina nyamanyete ga kina manyire na bongo kurangiria abantu bandi na manyeta Moshe banda wekera bakorete busomoni bomene ekiagera kibesa chinde cyarenge cha school feeding program endagira y'abana be school Kenya ngima bakali kibesa dirigency yasoka Ruto akabotegas tabayirani uramuche niyo mwe county amabera aya onye gakurie ndagira na nyatige daga bashimba ringe gaija obosh aya Montegerere leroiga abanyaribali Nyaribari Chache ne reta na sa registration ya chikura abana baminto abana mwakole school round enda ibumba sabe mubwate mwesi ekura mukokadi kabere abagaka abane nabangina babwate tekura before 2012 genda bakubwate bitambli chikura ocheki gose noro ekiagera edata bya njaru abantu balenge gwake kura abantu betali boyikoyo tuwana ine bono ebataga gosibya register gaki omugaka omongina obwate tekura before 2012 genda ocheki gose nore registered na liora nyarocha wake abanabantu siya ito lazima tunye change gendo kyo mwelyo abantu mbali bagukura bakolera bakora ku contractor contractor tu abwate busonge balengi karibu 73 lakini ba enkoros chipara chembe oko igwe pare ko nga Simba amasago nyeligia ebora epara nere ko kusimba amasago ga lakini ne akanire busongo gali akanire karibu milioni 7 ekidali chinkondi Nimekora bosa. Haya.
abantu abo abande balengekero kwa baire para balema babeka mara mugaiga bacharuka babeka sande mbakonyara bono ndo temba tebiga ti contract kirimo kumya ebirasi mbirororo onye mutaite kwa gacha nchumba igasi onye mutaite okole gasi ya mache bochemba igasi ya mache lakini kipara chirocho lero mnango kuona ese birakta nagolete byons byasoire para ntagetemba tebi wiki ya kabere kurbono nobire Nyaribari Chache na Nyaribari Ebrekta biritu abekiroro romontegerere etokros kilomita 200 kire ward ni tangani nali abantu baetere ya kabere tumaye cross na kilomita 30 montegerere abantu banyorere gas bon aso kolete brakta abantu bali bange 73 abantu taito beke bakore gas ya kazi mashinani bakurusi amaraba emetaro bayigora amakarabati omutinyo yoma abantu togotumia 1500 we kekero yo chikura okonyora abantu 23,050 bakolere gas at least kromonto onyorre chiri bwikomi komyago chira nyomba oboke bwe account oboke bwe account kromonto rasma bamena ndo wancha abantu 73 boka bamene nande mbakora kende Jones mo kumya abangi n'ababuraka na rosiri montegere na rosiri jibe kari komi naende emetenye 3 umongi no muburaka tali bali abakoro ababake babwata abana bakwenda giskuru na kero motenye baada emetenye 3 etokobeke kyombekemo yache sebekari kiakanobisi kibundiswe gyasoka ekendegesoe na barabwo bakwegwa shilingi kiri bikomi 10 kibese jine chialenge lakini abayiya bakena bangu tamana chirocho mekore inera ya onjokire ya tebire nga ya chire ne ekiama gekoro kujuri gusia tiamba bori ekiama gekoro kukanu nkialengo borai nkire moyo gose bagambe to bakagenda naki njalengo bugambe nero eyagambe to yakoraki jubiri erengere tingana ende nebuke njagambe to nande yakorere gendoki nonya UDM na yagambire wocha kugende koreki ekiama nande kende koreki igeme kolerie tete ngakio jubiri yachire mumro minto noare tige bikori ebyo mbatebi go simbatebi abantu rasimo bakore gas nyweto mumranare gaga ukiogoro tayoga aingukani abantu mbaje kuye basari bono tiganda baboli bakinje montegerere injentami tikembuga nimanye paragete nembere ntamenye tibo barajo nimanye para nembere ntamenye tibirongoga nimanye pare tali gweteka kose no mu MC oramanye bono nali onye tugo na bono ewodi ya Kiogoro para tindaegwa na iveno nero tindaegwa
Nteberi musani one naro tuarwa mariacha na niwe na tayari kumutuma. Musani one naro lengega ibero koro Steve. Tebe mumro yo tonga ki tin kumanya parere beno. Last Monday entere. Inyebeke se program eroswe mpake kirba ndentere nali nkomanya mo wanja boygo igo moko monyore ikolirinde lyons motebi ngaki aye muse genda tebi gavana pare tokoleki tejo chipara tubeke birakto birose lyabantu baite para bande nga tebi simba macha sigete takolitiki tejo batike kunya gutara ngamba bache wave nechechiche wave teyo egasas mekolekana munganchere nkole ngotebaiga abantu banyaribali omo deputy oneno akoruga omugaka obeboyo the accountant number 1, officer number 1 in the country. Oyo lengo ororo talinje na mubutete gas mumanyete ntaira lakini ngateba ngeke kibanyaliwa kao mugakoyo tamba boli tegera ya wake kwere mono etarbe kratiga tigamba boli abage tutumba gamba gitamu aba basi ninje mbwateli bagali abo lakini nkogambira gusiya etamu entanganinde abanyari bali basokire abandi batayite ngaki sabiri gati we na nandikira era ne bututu mwanje ebyo bo wanje mu bako yambwate sitokore kitamu ekibere mu mayeke ekeroge kegeji chenyali bali ndato go promise ekera bagetu tubagambire nande ntubaye bo senator aba basinto bwato bo governor nyari bali tugatoro bo deputy mnato ukora bo basi nyari bali yo koraki kegocha ere byago sero bo obebo kwara eta kwara sera abantu gaita kaibiringa tali boigo shilingi 100 iga tali mochando inje kiaru toyo mo wanje boigo abantu bane embule ya tusalirira kini na akire nyasaye bya mono tigamba somere ke word tiga ibuli tigana gali ibuli nwe tigana njerera ntu yake ala shida yenu ndio hiyo abantu badimandri abangira badebire njende ntaye yabo kandi ne bursary chipara tuanzira cross igona abatebe wiki ya kabiri ya gatatu kurbono ebira mobirega kazi mashinana atebe ntegere ward ya biromo abantu mba apply chibasari mbaro bako uchichekirero chiri buisano chigoso enyumba chiri buisano chigoso enyumba yo muntu omwana asome na inche nkomekinde sure ayebone gasi bana
ngwanja murumonyora abana aye mogonki toiwane aye mogonki metinye tanomo goiko mwaka yomo omwaka okabere monde ntere isi amabere nare school goiko aebone gasi ogokora ekera anyura amabere bali bare secondary nko bakanira nde school fees omwaka omoya chinyagitari chito chionse nko mekinde shunga equipment choko rwaria nchiroro bona enyoro omwana ko bwatete sha ogende omwana wibure toiwana ine omogonki emetienye tano omoikoyo omutang'ani kagoche skuru anywa amabere n'omugati kagoike sekondari ekiagera Nyaribari oye ekiagera ase ngocha gotige county yaitu baada y'emyaka 10 monto tagotema konyeira ni maega emoko imoka mugende boka mwae mumo minyoki ekerara atige kwena ne basari ara atige korosie para ara atige bana mbali kuri mugati igonde bwense woja go so after nas okire lazima abe prepared sana tarengana naira ni obubi ntoiwana ine ebono obebo oigure to basa kobeka giago chimaega lazima obeke giago chimoto Montegerere Nyaribari lero chibesa koenana aiga is around 30 million echinde njire balance gotara engo somaga ewodi yao abantu bali ba applied lakini abange ba wake kura isiko yagusiye abandi ba wakabogere mata abandi pometiga abandi Nairobi constituency ya nili naenge kura igo mumanyenga ki onya so kwatrite kura no abantu tuwa Rusia register 7,000 kura isiko abantu bande tuwa Rusia register okonyora Simba no hale kurukeumbu agocha abugolie form kerukeumbu akagenda birongo agatuma mukaya akagenda birongo agatuma mukaya mumura akagenda ralia ibeno agatuma mumroye gochi bobarajo mocho koro monene akamutuma gochi Kisi Central wone kazi ni ya Nginakoro akamutuma gochi ralia Kiogoro bamwate chi form isano echichonsi echiakwa echire chitegarete nechi form moyo ewodi ya birongo dere toko na 4 million 24 balance mheshimiwa Shem lero chi toko na is for 4.4 million and 25,000 balance eterte abana ba grade 10 na bali batanyorete 2.575 keumbu mheshimiwa boy mheshimiwa boy basu chibesa tokwana na guys 1.1 million and 60,000 balance 2.8 million and 40,000 Bobaracho mheshimiwa
Ibrahim. Mheshimiwa Ibrahim chibesa tokwenda na leroga chie wodi yao echire 5.2 million and 40,000. A balance yao 1.7 million and 55,000. Thank you. Kisii Central, Mheshimiwa Munyenye. Kisii Central. Kisii Central chibesa tokwenda na lero 5.2 million and 40,000. A balance 1.7 even no Steve Kanyale ya Maria Jababa MCA lakini tiantebe kiara nuora even no chibesa tokwa even lero is 4.6 million and 45,000. A balance even 2.3 and 55,000. Kiogoro, mwana kubadra Kiogoro lende. Robert Kanyale ichuga. Oyo mubange buye na bakoma mu MCA. Aya Kiogoro chibesa 3.7 million. A balance ya Kiogoro 3.3 million. Sasa hai ntagete ntigeregagwe ikyaire mbra ya tule munganchire abantu ekera